إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. أيها المسلمون، تناولنا في خطبة مضت الكلام عن فرضية الزكاة، وأن الزكاة ركن من أركان الإسلام، كما أشرنا إلى الحكم التي ذكرها العلماء، الحكم المتعلقة بمشروعية هذه الفريضة. تطرقنا كذلك إلى الوعيد الذي المترتب على ترك أداء هذه الفريضة في الدنيا والآخرة. نتناول اليوم بعض المسائل التي ذكرها أهل العلم، بدءا بنصاب الزكاة لهذه السنة التي حددها مجلس علماء أهل السنة بأنها مبلغ 400,000 فرنك سيفا. النقطة الثانية: الموظف الذي يدخر من مرتبه كل شهر مبلغا، الأحوط له والأسهل عليه، كما ذكر الشيخ الفوزان حفظه الله، أن يجعل شهرا من السنة كشهر رمضان مثلا وقتا لإخراج زكاة ما اجتمع لديه من النقود إلى مثل ذلك الشهر من السنة القادمة. النقطة التالية: من كان له ديون في ذمم الناس، فإن كانت هذه الديون على أناس موسرين باذلين يستطيع الحصول عليها عندما يطلبها منهم، فإنه يزكيها كل سنة، وإن كانت الديون على معسرين أو مماطلين ولا يدري هل يحصل عليها أم تذهب، فإنه يزكيها إذا قبضها لسنة واحدة فقط على الأصح. النقطة الأخيرة تتعلق بعروض التجارة. هذه العروض تقوم عند تمام الحول، سواء أكانت قدر قيمتها التي اشتراها بها أو أقل أو أكثر، ولا ينظر إلى ما اشتراها به، ويخرج ربع العشر من القيمة المقدرة. D toeesa ne Wẽnnaam pẽka, d pẽgda Wẽnnaam pẽgd sẽn pidi, pẽgd sẽn pa tar wãagre. D tuubdame n lebd d soaba Wẽnnaam nengẽ n yɩ tʋʋm tuur tɩ wa gilli. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas d kãnegre la a paas d tabendgo Wẽnnaam diinã zugu. D maana kaset n tabend d sũyã ne hakɩɩka tɩ Wẽnnaam yaa yembr tãa lagm n taa ka be ne yẽ loogr poorẽ. D tabenda d sũyã ne hakɩɩka tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yem-sõng n yaa tẽn-tʋʋma, tɩ d kõt Wẽnnaam pʋʋsg la telgr paasga n kõ tɩ d nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakat la wakat fãa gilli, lagm neb zak rãmb la b sahaabse la poorẽ pʋgds fãa gilli. Wẽnnaam ned fãa tɩ d yɩ neb ninsa sẽn pʋgb nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam vũunã ne malgre n na n tʋg n tãag tʋʋmã roog raare. Loogr poorẽ, m sagla m menga la kelgd woo kelgda ne wẽn-zoɛɛga. Wẽna sõngd tɩ d yɛls wẽn-zoɛɛga zugu d sẽn wa n tɩ be alhaal ning fãa. Bala Wẽnnaam pʋlmã yiib zĩig n kõ wẽn-zoɛtba n dũnika la alkiyom daare. Wẽnnaam pʋlmã zu-loees yidgr n kõ wẽn-zoɛta n dũnika ne la alkiyom daare. Yols kãsengã sẽn be Wẽnnaam nengẽ sẽn yaa arzãna, Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb sogla lame n bĩng wẽn-zoɛtba. Wẽna sõng tɩ dɩ wẽn-zoɛtba. Rẽn kɩ tɩ bãngdbã wilg tɩ wẽn-zoɛɛga yẽ yaa sɩl fãnta sẽn tʋg n tɩ yɩɩd sõmblem, bala yẽ yaa tɩlgra vɩɩmã pʋga la kũumã loogr poorẽ. Zu-loees woo zu-loees yãmb sẽn wʋmde mikdame tɩ a tɩp tɩɩmã Wẽnnaam sõngrã loogr poorẽ la a yidgrã sababo bee wẽn-zoɛɛgã pʋga. Dẽnd wakat kãnga sagl ka le be sẽn tʋg n tɩ yɩ tõnd sẽn na n sagd taab ne wẽn-zoɛɛ ye. Yẽ masã la Wẽnnaam todsa gũusgu alhaala buud fãa gilli la d zoe zãag wẽn-kɩɩsga ad yaa woto la b boond tɩ wẽn-zoɛɛga. Wẽna paasd wẽn-zoɛɛga khutb sẽn da looge nindaar d da tẽega taaba zaka yelle ne sẽn mik t'a yaa farila n yaa dĩinã farila tɩ Wẽnnaam goma yella n zaa ne pʋʋsga aya dãmb sõor sẽn yaa wʋsgo alqur'ana pʋga. Rẽnd wakat kãngã fo alislam sẽn loet nor la pʋʋsdẽ wã kell ne yaa nin-kãng la Wẽnnaam gãneg tɩ f me sã n tar bũmb sẽn ta zak yãkre a yãk n kõ wã yẽ me yaa farila wa pʋʋsga sẽn yaa faril to-to wã, yẽ me yaa farila wa no-loeerã sẽn yaa faril to-to wã. Bala zaka a naaga lislaoongã zeng raada nuwã pʋga tɩ d da tẽe taaba n wilg t'a yaa dĩinã tʋʋmde, a yaa dĩinã zeng raada nuwã yembre la zak yãkre. Re loogr poorẽ dĩinã pʋga ne ninga sẽn bɩ a yãkrã pʋgẽ, a ne yel-sõm ning sẽn bɩ a yãkrã pʋgẽ la sebg ning sẽn be wa basa n pa yãka pʋgẽ, d da pɩʋʋga yel-kãng zugu me wakat sẽn looge. Rẽnd leb n yaa woto yaa sã wa mikame tɩ foomã ãdem-biig getame t'a yãkrã yaa kẽnkẽ ne fo sãn tẽ tɩ ad arzɛka woto a yaa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, yaa Wẽnnaam n so tɩ b rɩk n boblg fo, b na n leb n tʋg n sok f la a yel alkiyom daare. Fo talla lame n tʋm modɛl bʋgo nem bʋgo fo sãn tẽegd yel bãmb n min tɩ soab ning sẽn kõ fo wa yaa yẽ n gãneg alkadr sẽn yaa bilfu ye tɩ f yãk n kõ yẽ Wẽnnaam yĩnga yel bãmba fãa sõngd f lame tɩ tʋʋmda yaa a yɩ yolle ne sũ-bila. Dẽnd yaa wotone tɩ zaka masaal dãmba a yaa wʋsgo bãngdbã sẽn goma yelle. Rẽ kɩtame tɩ khutb pʋgẽ a fãa pa bũmb sẽn tõe n gom be. Rẽnd khutbã pʋgẽ yaa tõnd nek taaba tɩ ned fãa ninga yame n min tɩ dĩinã gãnega yel-kãngã t'a yaa tɩlɛ min tɩ f lislaoong pa malgde tɩ fo sã n wa be dĩinã pʋga n yãk yel-kãngã n base n pa gomda goam ye. Rẽnd wakat kãnga rẽ n kɩ tɩ sõm tɩ d nin tẽe taaba yella tɩ ned fãa ninga yame. Masã wã fo me arzɛka sẽn yaa kõbg ninga n yaa neng ninga fo me n tʋgd n yã bãngdba sẽn yaa dĩinã bãngdba tɩ b wilg fo woto wã sẽn yaa woto wã yaa woto la maanda yẽ zao lislaam fãa gilli vẽenem kãng baooba yẽ zao foomã ned ning Wẽnd sẽn lok foo bũmbu sẽn na n dɩk n yãk zaka fo n na n bao yel-kãng vẽenemã bãngdb nengẽ tɩ b wilg fo tɩ dĩinã pʋga fo arzɛka sã n yaa woto la yãkda tɩ yaa zaka tɩ f paam n tʋm dẽnda tɩ yella rok n bas fo Wẽnnaam nengẽ. Ned sẽn bãng tɩ arzɛka wotone wã a tõe n yɩ raodg tɩ f paam yʋlsg Wẽnnaam nengẽ wa sẽn tõe n le yɩ raodgo t'a sab paam sɩbgr Wẽnnaam nengẽ t'a sãn pa yiis Wẽnnaam hɛkɛ wa a pʋgẽ. Dẽnd Wẽnnaam yaa ned fãa gil gũudum. Rẽnd rũnnã wã yaa masaal dãmb koees sẽn be sãnda yaa wat n yet tɩ yaa wʋsgo fãa pa tõe n gom tɩ sa tɩ bãngdbã lagm n togse tɩ d na n yãk koɛɛ-koɛɛga tɩ y tẽegd nedo. Pipi wã d bãng tɩ Conseil des oulémas wã sẽn kõ mouvement sunnita b gãnegame tɩ rõnda wotone wã zaka alkadre nin-soabã yaa tus 204, 400 mille tɩ rat n wilgame. Wẽnd sãn maan tɩ fo yaa ned sẽn tar wa 400 mille, fo bãngdame tɩ fo sẽn tar bũmb ninga wã t'a zak yãkre. Rẽnd la wakat kãnga pa ye tɩ yaa fo sẽn paam 400 mille raara fo loga sẽn ta 400 mille raare la zaka yãkde. Dẽnd fo sã n bãng tɩ fo sẽn tara t'a woto n sa fo bãngame tɩ fo masẽn tara masã a taa zak yãkre tɩ fo gũmã sã tɩ yʋʋmdã sã n gilg n wa soge t'a ket n yaa 400 mille la maa rogame n paase tɩ fo yãk zaka. La ka ne yʋʋmdã sã n gilg n na n lebg n wa soge 400 mille sã mikame t'a leba poorẽ zaka be ne fo ye. Rẽnd yõod ning sẽn be vẽneg kãngã buuda yaa yel-kãnga yʋʋm fãa y na n mikame tɩ b yãkdame n gãneg n wilgi rõndã wã nin-soabã yaa wotone. Rẽnd rõndã wã sẽn wilg tɩ yaa 400 mille la yaa ne ned ning sẽn yaa fo me sɩngdame maa Wẽnnaam loka fo paoongo tɩ fo miime tɩ fo sẽn tara t'a tus 200. Rẽnd fo miime sã ne zaka gɛɛla pʋga b sẽn geela ne wanzuri wã fo tõe fo taa zak yãkre la fo sẽn paam nin-soabã woto wã fo gũudame tɩ yʋʋmda gilg n soge a sẽn wa n tɩ lebg to-to n paas masã tɩ fo yaool n yãk zaka. La sã mikame tɩ yʋʋmdã sã n gilg n na n sog, mikame t'a leba poorẽ wakat kãngã zak yãkr ka be. Rẽnda fo le gũud wakat t'a tomasã. Rẽnd yẽ yaa pipi d sẽn na n tẽ taaba. Sẽn na n paas yiibu, bãngdbã wingame fo sã yaa ned sẽn yaa tʋm-tʋmda n paamd bũmbu kiug fãa n bĩngdẽ wakat kãngã, wĩngame tɩ sẽn yaa yol-yol ne foomã tʋm-tʋmda, fo me sẽn paamd bũmb kiug fãa n yãkd n dɩt n las bĩngdẽ wã. Fo sẽn bĩngd bũmb ninga sã n wa t'a zak yãkre wala d sẽn bilga, fo sẽn tigmã tõe tɩ fo rɩka yʋʋmd n tigim bilf bilf n det n las keldẽ tɩ wata wala tus 20. Rẽnd na sẽn ta tus 20 wã raare sẽn yaa ligd bĩngdg ning fo sẽn da bĩngda, fo miime tɩ fo sẽn tara masã t'a zak yãkre tɩ fo kell n kẽngd ne tʋʋmã bala la s bĩngd bilf bilfu. Yʋʋmdã sã n wa gilg n soge, sãn mikame t'a ket n yaa boto maa paasame tɩ fo kẽ be n yãk zaka. Rẽnd tɩ wakat kãngã fo zoe n tara kiuugu, tɩ kiu-kãng sã n gilg n wa sege, fo miime tɩ fo yʋʋmda taame. Fo me sẽn da bĩng bĩng bũmb ning tɩ bes nugẽ tɩ fo geel n yãk zaka wala d sẽn da togse tɩ yaa 2,5 %. Rẽnd yẽ me yaa wotone. Rẽn kɩ tɩ dĩinã pʋga pa ye tɩ kiug n be be tɩ b yãk tɩ kiu-kãngã n yaa zak yãkr kiu ye, pa tɩ tɩ b yetɩ yaa wala no-loeere n yaa zak kiugu, maa yaa wa muharrama n yaa zak kiugu. Ned fãa ne Wẽnnaam sẽn yolse nisoabã paoong n kõ wakat ninga. Rẽn kɩ tɩ yʋʋmda 13, kiug 13 fãa gilli a zak yãkr wakati. A zagl yʋʋmda soga no-loeera tɩ yẽ yãka zaka, a zagl nengẽ wã yaa muharrama, a zagl nengẽ wã yaa kiuugã zagla. Rẽnd yaa woto tɩ ned fãa mi wakat ning Wẽnd sẽn lok yẽ me nisoaba, tɩ wakat ning yʋʋmdã sã n wa gilg n sog fãa bɩ yẽ min tɩ yẽ zaka yãkre a wakata taame t'a paam n yiis Wẽnnaam hɛkɛ wã wa sẽn gãneg to-to dĩinã pʋgẽ. Masal sẽn na n paas tɩ tẽ taaba yaa sẽn wilg tɩ wala woto sãn mikame tɩ fo sãn tara sam tɩ be neb zugu, fo tara sama tɩ be neb zugu wakat kãnga, bãngdbã wingame t'a nenga yaa yiibu. Sãn mikame tɩ fo sama sẽn be b rãmb zuga yaa neb tɩ fo sãn kẽnge n dat tɩ f ligda f na n paamame, maa ligda sãn ka be tɩ yaa teeda f na n paamame. Wingame tɩ b rãmba yaa neb sẽn tar tõogo n tõe n kõ foom f ligda n yao foom f samda, maa tɩ fo teed sãn mikame tɩ yaa teedo yaa bũmb sẽn be be. Dẽnd wakat kãnga bãmb dãmba yaa neb sẽn tõe n kõ foom f ligda tɩ sãn data. Dẽnd sãn mikame tɩ yaa nin-bãmb buudã zug la fo sama sẽn be wã, wakat kãnga fo zaka yãkr sãn ta, fo na n geela ligd bãmba n naag n yãk zaka. La sã wa mikame masã tɩ fo sẽn kõ ned ning samda, a yaa ned sẽn pa le tare, a yaa neda sabab rãmb paama lame t'a pa le tar bũmb n tõe n kõ fo n tõe n yo fo samda ye, maa zu-loees sẽn na n paama t'a pa tar bũmb sẽn tõe n lebs fo ligda ye. Wakat kãnga sã wa mikame tɩ fo ligda sẽn be ned ning zugã alhaal yaa wotone, maa yaa ned sẽn tolg n yaa masiib n yaa tõtre tɩ fo meng pa le tar basam yɛm ne sẽn na paam f ligda ye, a tõe me n tar n na n kɩs la a pa kɩt ye tɩ fo pʋgd n maood n kongdẽ. Wakat kãnga b rɩka yẽ me n bilg wala ned ning sẽn pa tar n na n kõ wã. Fo zaka wakat yãkr wakat sãn ta, alhaala sãn mikame tɩ yaa alhaal kãnga, fo basda nin-bãmb dãmba sɩ n gũud raa ning Wẽnd sẽn na n wa yols tɩ f paam f arzɛka b nengẽ. Ned ning sẽn pa tara n na n kõ, Wẽnd sã n wa loka raare yʋʋm loogr poorẽ, yʋʋma yiib loogr poorẽ, la a wa n paam fo hɛkɛ wã n wa ning fo nugẽ. A sẽn wa n ning fo hɛkɛ wã fo nugẽ wã raare, ra kãng raara la fo geen yʋʋmda yembr zak n yãk ligdã pʋga. Rẽnd masal kãng yaa woto. Rẽnd fo ligd sãn be neb nugu, fo na n gesa neda alhaale sã yãmb yẽ taab tʋmd n taara tɩ fo rɩk teedoomã ligd n kõ zagla t'a tar n tʋmd, fo sãn data tõe n paamame ligd kãngã, fo na n geelame n yãk. La sã wa mikame masã tɩ yaa ned sẽn pa tare, maa yaa ned sẽn tõdg kɩsgo tɩ fo pʋgd n maood n kongdẽ, ligd kãng basdame. Yʋʋmda Wẽnd sã n wa yolsra tɩ f paam f ligda tɩ kẽs nugẽ, wakat kãngã fo yãkda yʋʋm yende zak ligd kãng pʋgẽ. Wẽna paas d faoongo. Sẽn na n tɩ baase d sẽn na n tẽ taab zĩig ninga yaa teed ninsã tõnd sẽn tar n koosdẽ wã, tõnd tolba, tõnd sẽn tʋnda. Zaka wakat sãn ta, fo na n geela fo sẽn tara la yaa bʋga la tõnd sẽn na n geela. Yalla yaa tõnd ligd zuta, tõnd sẽn daada, tõnd sẽn da bũmba ligd ninga wala tõnd geen bɩ yaa tõnd sẽn koosd bũmba ligd ninga wala tõnd geenda. D bãng tɩ wakat kãnga dĩinã pʋga wingame tɩ zaka wakat sẽn ta wã tɩ fo na n geel f zaka wakat ninga wã, wakat kãng sẽn mik teoogã valeur ninga wã, yaa valeur kãng la fo na n geel teoogã. Fo sãn da bũmba tusri. Fo sẽn wa n na n geel zaka wakata, mikame tɩ bũmba fo koosda la wa 210, 290, yaa rẽ la fo geenda. La wakat ninga fo tõe n da bũmba tusr wɛ, tɩ yʋʋmdã sã n gilg n na n wa soge, mikdame tɩ bũmb ning fo sẽn da tusrã kobs-soob menga, fo sã n paam tɩ ned daa menga zemsem. Rẽnd wakat kãnga rĩnga na dĩinã na n dogla fo tɩ fo sẽn da tusrã bɩs geel tusr bɩ zaka wakata sãn ta tɩ bũmba yaa valeur ninga wã, yaa yẽla sã mikame tɩ sigame n lebg kobs-soob, yaa kobs-sooba la fo geenda. Sã mikame me t'a montame yaa 214, yaa 214 la fo geenda. Rẽnd Wẽnnaam dĩinã gãnega yɛla wotone kota Wẽnnaam tɩ wãna kõd vẽenem la wãna sõngd tɩ tʋm tɩ zemse tɩ woto yaa liimoong yelle, yaa sɩd kũun yelle. Fooma ãdem-biiga, fooma mumina, ne soab ning sẽn loka fo wa sʋka, tɩ sã n yaa ne tẽeg tɩrga n tʋma wala soab ning sẽn data, a mi sẽn vẽneg la sẽn solge, f na n yã neer ãndũni kaane le tɩ yã sẽn yɩɩd woto Wẽnnaam nengẽ. Sẽn tʋm talla tʋmd n taar me tɩ yaa zãm tʋmd n taare, a bãng tɩ pa yẽ ne ned baa yembr tʋmd n taare, yaa yẽ ne soaba Wẽnnaam sẽn mi sẽn vẽneg la sẽn solg tʋmd n taare. Yã Wẽnnaam malgd liimoonga, Wẽnnaam sõngd tɩ d yɛls ne dĩinã sẽn data. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يبلغ رضاه، وصلى الله على أشرف من اجتباه وعلى من صحبه ووالاه وسلم تسليما لا يدرك منتهاه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. Toutes nos louanges sont à Allah, le Seigneur des mondes, que sa prière et son salut soient sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sa famille, ses fidèles compagnons et surtout ceux qui emboîteront leur pas jusqu'au jour du jugement dernier. Chers frères et sœurs en islam, Allah subhanahu wa ta'ala nous a créés pour son adoration. «Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent», a-t-il signifié dans le Coran. L'adoration est un terme générique qui désigne tout ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala aime et agrée. Nous avons donc, en termes de type d'adoration, des actes d'adoration en lien avec le cœur, ceux en lien avec les membres du corps et les adorations effectuées avec nos biens, notre argent, nos avoirs. Des formes d'adoration en rapport avec nos biens, on retient en premier lieu la zakat. Qu'est-ce que la zakat ou l'aumône obligatoire? C'est un type d'adoration qui nous est imposé, j'appuie sur le mot imposé, qui nous est donc imposé par notre Seigneur et consistant à prélever une certaine quantité de nos biens après une période bien déterminée afin de la remettre à une catégorie de personnes bien choisies par Allah subhanahu wa ta'ala lui-même. Concernant son statut, la zakat est une aumône obligatoire. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a enseigné que l'islam est bâti sur cinq piliers. Sur cinq piliers obligatoires, parmi lesquels il y a la zakat. Quiconque nie son caractère obligatoire devient par conséquent mécréant. Il est évident que ce n'est toujours pas facile de remettre ses avoirs à autrui. Pourtant, si nous nous rappelons qu'en réalité, tout ce que nous avons est un don d'Allah subhanahu wa ta'ala, la tâche nous devient facile. C'est Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a donné tout ce que nous avons. Et c'est encore lui qui nous demande d'en remettre une infime partie aux nécessiteux. D'ailleurs, la valeur de ce qui doit être donné est si insignifiante. Pour les sommes d'argent, il s'agit juste de prélever 2,5% de notre argent. C'est vraiment insignifiant. À chaque catégorie de biens, son barème de prélèvement, dans tous les cas, c'est toujours une petite quantité qui doit être remise aux pauvres. Il est important de rappeler que le prélèvement procure de nombreux avantages. Premièrement, La zakat purifie nos avoirs et nous éloigne des maux tels que l'avarice. Deuxièmement, c'est un acte de bienfaisance. Allah سبحانه وتعالى a affirmé qu'il aime les bienfaisants. Troisièmement, la zakat contribue à l'augmentation de nos biens. Chers croyants, si le prélèvement de la zakat contient de nombreux avantages, le refus de la prélever contient beaucoup d'inconvénients. D'abord, le refus attire la destruction et les calamités sur nous et sur nos avoirs. Dans un hadith authentique, notre mère Aïcha رضي الله عنها nous rappelle que les biens non prélevés de la zakat contribuent à l'anéantissement de toute la richesse. Ensuite, le refus de prélever la zakat entraîne la sécheresse. Enfin, au jour du jugement dernier, la sanction du refus de prélever la zakat est très sévère. Dans la sourate 9, versets 34 à 35, Allah سبحانه وتعالى promet un dur châtiment à ceux qui refusent de s'acquitter de la zakat. Le jour où leur or et leur argent seront chauffés dans le feu de l'enfer, puis utilisés pour brûler leur front, leur côté et leur dos. Ceci est ce que vous avez amassé pour vous-même. Alors goûtez ce que vous avez amassé. C'est un dur châtiment, Allah سبحانه وتعالى nous en préserve. Pour éviter un tel châtiment, c'est à chacun de nous de s'approcher des savants pour savoir quelle est la quantité de la zakat à prélever en fonction de ses biens. Notre pays traverse une période critique. Le prélèvement judicieux de la zakat peut contribuer à un peu de réconfort pour tous ceux qui souffrent des conséquences du terrorisme. Puisse Allah سبحانه وتعالى nous faciliter la compréhension, qu'il ramène la paix dans notre pays. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم اصلح احوال المسلمين والمسلمات. اللهم ردنا اجمعين اليك ردا جميلا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.